Уе зӕр хорз! Иугӕр уӕ телевизорты цур стут, уӕд уый дзурӕг у, ӕнӕмаст кӕй стут ӕмӕ уын нӕ программӕмӕ бакӕсыны фадат кӕй ис, ууыл. Ноджы ма кӕд уӕ уарзон адӕмимӕ стут, уӕд уӕ изӕр бынтон амондджын у. Уӕдӕ абон та мӕн ӕмӕ не сфӕлдыстадон къорд рад у сымахӕн радзурын, Ирыстоны цы цымыдисаг хабӕрттӕ цӕуы, уыдоны тыххӕй. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ цӕрын. Чидӕр сыл зынтӕй сахуыр вӕййы, чидӕр та ӕнӕкъуылымпыйӕ. Алчи йӕ цардвӕндаг йӕхӕдӕг аразы. Зӕгъӕм, нӕ фыдӕлтӕ сӕ цард арӕзтой ӕгъдауы ӕмӕ сӕрмагонд домӕнты бындурыл. Фӕлӕ ныр фылдӕр архайӕм техникӕимӕ ӕмӕ нӕ цард домы машинӕйы хуызӕн цырд ӕмӕ раст хатдзӕгтӕ кӕнын. Ног гӕнӕнтыл афтӕ тагъд ацахуыр стӕм ӕмӕ ӕнӕ интернет ӕмӕ информацион технологитӕй тухӕнтӕ кӕнын райдайӕм. Уӕдӕ ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ чи ӕвзары, уыдонӕн фӕзынди хорз фадат. Ныр иуцасдӕр рӕстӕг Ирыстоны кусы Яндекс лицей. Цы у ӕмӕ йӕ мидис цӕй мидӕг ис, уый та базондзыстӕм не студийы уазджыты руаджы. Хъуылаты Маринӕ, Цӕгат Ирыстоны информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады уынаффӕйады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ӕмӕ Сухиб Готани, Яндекс лицей ахуырдзау. Йӕ зӕр хорз. Фыццаджыдӕр, Маринӕ, дӕу бафӕрсдзыстӕм. Нӕ телеуынадмӕ кӕсты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, цы у Яндекс лицей ӕмӕ ма нын ӕй раргом кӕ. Яндекс лицей зонынц алы Уӕрӕсейы алы горӕты дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, ныр стыр горӕтты. Ахуыр кӕнынц ног фӕлтӕр, мӕнӕ сӕ фӕндаг чи взары, уыдоны программированийӕн. Программирование цы у? Ног технологитӕ фыссынц, мӕнӕ алы адӕймаджы къухы дӕр вӕййы ӕртӕккӕ нырыккон адӕмӕн смартфон. Вот. Мӕ йӕхигъдауӕй смартфон нӕ кусы. Уым ис, куыд сӕ хонынц, программӕтӕ, приложенитӕ. Ӕмӕ мӕнӕ нырыккон фӕлтӕр ахуыр кӕнынц уыцы технологитыл, стӕй сын амонынц, цӕмӕй равзарой сӕ царды фӕндаг. Куыд ӕй зонын, афтӕ кусы дыккаг аз райдайдзӕн, нӕ? Ӕмӕ зындзинӕдтӕ нӕ уыди, пандемия нӕ райдыдта, ӕмӕ уый фӕдыл куыд ахуыр кодтой ахуырдзаутӕ уыцы лицейы? Ӕртӕккӕ видео хонынц уырыссагау видеоконтент, стӕй видеойы ахуыргӕнӕг хъӕуы уай, хохы уай, горӕты уай, кӕд дзы дзӕбӕх бӕлвырд бастдзинад уа, уӕд ахуыр кӕ, чи дӕ нӕ уадзы. Ӕмӕ ницы зындзинӕдтӕ уыди уый фӕдыл пандемийы тыххӕй? Зындзинадӕй йе цы ранымайон, уый дӕр нӕ зонын. Куыд куыстой, афтӕ кусынц. Ӕвӕццӕгӕн, Сухип хуыздӕр радзурдзӕн. Зындзинӕдтӕ дын уыди, куы ахуыр кодтай? Нӕ, алцӕр дзӕбӕх уыди. Нӕ, ӕмӕ ды ныртӕккӕ дыккаг аз райдыдтай ахуыр кӕнын. Фыццаг аз цы куыстат, уый дӕр ма нын радзур. Фыццаг аз мах уым ахуыр кодтам именно синтаксис программирование ӕвзагы. Куыд ӕй хъӕуы раст фыссын, вообще йӕхӕдӕг ӕвзаг дӕр ахуыр кодта ӕмӕ йӕ раст куыд хъӕуы фыссын, уый. Ома программированийӕн ис сӕрмагонд ӕвзаг, ӕмӕ уый ахуыр кодтат фыццаг аз. Ӕмӕ зындзинӕдтӕ дын нӕ уыди, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй, да? Цавӕр ӕвзагӕй? Цавӕр Этот Python хуыйны. О, Python, Python. Мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ уынынц, куыд ахуыр кӕнут, уый. Ну, Ӕмӕ дыккаг аз та цы кусдзыстут, уый дӕр нын радзур. Дыккаг аз дзырдтӕ хъуамӕ мах райдайӕм ахуыр кӕнын, куыд хъӕуы кӕнын хъӕзтытӕ, этот, приложенитӕ, сайттӕ дӕр дзы можно кӕнын уыцы ӕмӕ дзы ахуыр кӕндзыстӕм, куыд сӕ хъӕуы кӕнын, уый. Сайттӕ, приложенитӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Марина, ахӕм лицей куыд разӕнгард кӕны сомбоны программисты ӕмӕ цы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы лицейы руаджы? Йӕ раст зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ фыццагдӕр хъуамӕ фӕлтӕр равзара йӕ фӕндаг, ног фӕлтӕр. Цӕмӕй йӕ равзара, хъуамӕ программировани дӕр базона, ӕмдзӕвгӕ дӕр фысс, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссӕд, дзургӕ дӕр кӕнӕд, фӕрӕтӕй дӕр хойӕд, цыфӕнды дӕр кӕнӕд, цӕмӕй раст фӕндаг равзарой. Ир Яндекс лицей дӕр уымӕн ӕрцыд мӕнӕ нӕ бӕстӕм, цӕмӕй бамбарой, мӕнӕ ног фӕлтӕр сӕхи цӕмӕй бамбарой, сӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы, цавӕр куыстмӕ, уый фыццагдӕр у. Ӕмӕ мӕнӕ чи ахуыр кӕны, уыдоны хсӕн ахӕмтӕ уыди, зӕгъӕм, чи загъта, мӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы. Бирӕтӕ, бирӕтӕ. Мӕ уый тынг, тынг хорз хъуыддаг у. Раздӕр ӕй базыдтой. Рагацау? О, рагацау. О. Кӕннод институтмӕ бацӕуынц, 5 азы дзы фӕахуыр кӕнынц, стӕй рацӕуынц ӕмӕ чи ныхтӕ кӕны, чи дзыккутыл архайы, чи уӕйгӕнӕгӕй кусы. Паддзахад та сыл ӕхца бирӕ схардз кодта. Сухибды та дарддӕр дӕ дӕсныйад уыдзӕн программирование ӕви? Мӕн афтӕ фӕнды программистӕй кусын. Ӕмӕ хъуыды кодтай, зӕгъӕм, исты программӕ ног ӕрхъуыды кӕн, цӕмӕй адӕмы цард фӕрогдӕр кӕнай? О, уыди мӕм ахӕм хъуыды, фӕлӕ йӕ руал фылдӕр йеддӕмӕ фӕнд кӕн райдайӕн сайттӕ. Уыдон уал мӕ фылдӕр фӕнды райдайын. О. Фӕлӕ цӕмӕй приложение скӕнон именно мӕнӕ телефонӕн, ахӕм хъуыды дӕр мӕм уыди. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ та цы у сӕйрагдӕр уыцы сайтты, цы ногдзинад дзы скӕндзынӕ? Ма ма ис цы бирӕ можно цыдӕртӕ скӕнын. Мӕн именно сфӕнды уый фӕнды, например, интернет-дуканитӕ кӕнын. Дуканитӕ? О, дуканитӕ кӕнын. Цахӕм куы сӕ кӕнай, уӕд фылдӕр ахуыр кӕныс уыдон. Цахӕм ӕмӕ гӕсгӕ именно интернет-дукани кӕнын, уый зындӕр у, алкӕмӕй зындӕр сайттӕй. Мӕ ёй уал мӕ фӕнды скӕнын. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, хистӕр кары адӕмы ис дӕ бон афтӕ сцыбӕл кӕнын ахӕм интернет-дуканимӕ? Ӕви ӕрмӕстдӕр кусдзынӕ? Можно апробка нал. Цы дӕ вӕййы? О, можно. Ахӕм лицей, Марина, республикӕйӕн цы рхӕсдзӕн, дӕумӕ гӕсгӕ? Ирман, дӕуӕхӕдӕг лӕппу цӕттӕ амалгӕнӕг у, цӕттӕйӕ уже. Ерӕй бамбӕрста, пайда цы рхӕсдзӕн интернет-магазинтӕ, интернет-дуканитӕ. Стӕй мӕнӕ хистӕр фӕлтӕрӕн хорз сайт куыдӕй хонынц, уый хорз сайт конд куы уа, хорз конд куы уа, уӕд тынг ӕнцон ӕм у бацӕуын. Ӕмӕ зонут, ӕвӕццӕгӕн, хъӕлӕсон ӕххуысджытӕ дӕр ис Алисӕнӕн. Ӕмӕ сдзур, где купить галоши? Ӕмӕ дын ӕй радзурдзӕн, кӕм сӕ балхӕнай. Сухиб. Ӕмӕ ер ахӕмтӕ уыныс, зӕгъӕм, демӕ чи ахуыр кӕны ӕмӕ цыдӕр курдиӕттӕ сӕм и, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр ды дӕр ногдзинӕдтӕ исыс дӕхицӕн. Уыдон дӕр дӕ разӕнгард кӕнынц ног зонындзинӕдтӕ исын. Уыдон ис ахӕм, мӕнӕ мемӕ Яндекс лицей чи ахуыр кӕны, ис ахӕм лӕппутӕ. Мемӕ колледжы чи ахуыр кӕны, ахӕм лӕппутӕ уым дӕр и. Кӕрӕдзийы уыдон дӕр зонынц, ӕз дӕр мӕ кӕрӕдзимӕ нӕ фӕивӕм сӕ, короче, афтӕ. Ӕмӕ кӕд бамбӕрстай, ды программист уыдзынӕ уый? Цас аз дыл цыди? Иу 6 азы мыл цыди. Гыццылӕй базыдтон. Мӕ мады фсымӕр уымӕн дӕр йӕ куыст программист у. Компьютертимӕ баст у уый дӕр. Ӕмӕ иу хатт программӕ кодта, просто интересно мын сси. Ӕмӕ йӕ разы сбадт ӕмӕ мын райдта. Уӕд мӕ компьютер нӕ уыди, ӕмӕ мын бамбарын кодта, цы у, куыд у, куыд хъӕуы кусын компьютеримӕ. Симон дузе райдта йӕхӕдӕг дӕр уал ахуыр кӕнын, программӕтӕ кӕнын. Уый уый ну, уый тыххӕй райдтон. Скъолайы рӕстӕг та дӕ исчи, исчи дын уарзын кодта уыцы дӕсныйад? Афтӕ тынг нӕ. Махмӕ дӕр дзы уыди урочытӕ, о, фӕлӕ уӕддӕр мӕ мады фсымӕр мын ӕй Фылдӕр нӕ? Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, скъолайы хъуамӕ фылдӕр уарзын кӕной ахӕм дӕсныйад? Кӕд адӕймаг, о, цахӕм ахӕм бирӕ нӕу, ӕмӕ скъолайы ӕртӕккӕ цы информатикӕйы урок цы хонынц, ахӕм бирӕ дзы нӕ Уыйбӕрц бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы нӕй райсӕн программисты дӕсныйад, Особенно программированиейӕн дзы ахӕм бирӕ нӕй. Иннӕ скъолаты нӕ зонын, фӕлӕ махмӕ афтӕ. Ӕмӕ Фӕлӕ дзы уӕддӕр, например, махмӕ ахуыр кӕнынц компьютеримӕ куыд хъӕуы кусын, фӕлӕ именно программирование дзы ахӕм дзӕбӕх нӕ ахуыр кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы фылдӕрӕй куы преподавать кодтаиккой, уӕд дзӕбӕх уыдаид. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, цыфӕнды адӕймагӕн дӕр йӕ бон у сахуыр кӕнын программирование? Мӕм гӕсгӕ нӕ. Цахӕм бирӕтӕ Теори зонынц, фӕлӕ нӕ практикӕйыл сӕ бон нӕ бавдис. Ӕмӕ цы хъӕуы, цӕмӕй сахуыр уай? Ӕрдзӕй хъуамӕ дын лӕвӕрд уа уыцы дӕсныйад? Нӕ, кӕмӕндӕр вӕййы зын, кӕмӕндӕр ӕнцон, ну, ӕнцондӕр рауайы, фӕлӕ вӕййы ахӕм адӕм, мӕнӕ райдайынц ахуыр ӕмӕ сӕ фӕнды, фӕнды, фӕлӕ сын нӕ уайы. Нӕ уайы, нӕ? Йӕ зонды хъӕд хъуамӕ ахӕм уа, программист. Ӕмӕ чызджытӕ уын дзы уӕ къорды? О, о. Ис чызджытӕ дӕр. Уыдон цӕрдӕгдӕр сты ви нӕ? Чидӕртӕ дзы уӕдӕ, нӕ? Вӕййы чызджытӕ лӕппутӕй зондджындӕр вӕййы, вӕййы наоборот. Алыхуызӕн вӕййы. Чызг лӕппу уӕлдай. Марина, мӕнӕ ацы дыууӕ аз, ацы аз ма дыккаг аз уыдзӕн лицеймӕ дарддӕр цавӕр пълӕнттӕ вӕрут уӕ разы? Цавӕр? Мӕнӕ нымӕцон технологи кӕй хонынц, цифровые технологии уырыссагау, уыдон ӕртӕккӕ сты сӕйрагдӕр хъуыддаг, сӕйрагдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм кӕддӕр бакастӕн 1897 азы мӕнӕ куыд фарстой Уӕрӕсейы цӕрджыты, иу, ӕвӕццӕгӕн, 80% ӕрмӕстдӕр сӕ къух ӕрывӕрын. Нӕ кӕсын, нӕ фыссын нӕ зыдтой, фӕлӕ ӕрмӕст къух ӕрывӕрын. Мӕнӕ ныр, абон, уыцы 80%, уыдон дӕр мӕнӕ куыд къух ӕрывӕрын, афтӕ интернеты исты ссарын сӕ бон у. Фӕлӕ мӕнӕ компетенцитӕ кӕй хонынц, нымӕцон технологиты, уыдонӕй рӕвдз не сты. Ӕмӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у, сӕйрагдӕр фарста, цӕмӕй мӕнӕ сӕ компетенцитӕ, уырыссагау компетенцитӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. Ир ахуырдзинад нӕ ахуыргонд адӕм. Йӕ раздӕр нӕ ахуыргонд адӕм чи уыдысты, кӕсын-фыссын нӕ зыдтой. Ныр та нӕ ахуыргонд адӕм, мӕнӕ интернет йеддӕмӕ чи ницы зоны. Уымӕн ӕмӕ интернетмӕ исты фарста ратт. Ӕмӕ бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ кӕддӕр мӕнӕ цыдӕр ахӕм хистӕр фӕлтӕрӕй адӕймаг. Ӕмӕ уый раст у, зӕй интернеты бакастӕн. Интернет та мӕнӕ сасир куыд вӕййы лыстӕг сасир, афтӕ хъӕуы уарын уыцы информаци. Уымӕн ӕмӕ уым фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, куыдзӕй хӕрӕгӕй, афтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг сайдыл ма рцӕуа, сайд, фыццагдӕр сайд, ӕхцайӕ, зонындзинадӕй, стӕй иуӕй-иу хатт ӕнӕниздзинад дӕр. Хъуамӕ адӕймаг ахуыр кӕна, фыццагдӕр ахуыр кӕна. Ӕмӕ мӕнӕ махмӕ нӕ республикӕйы уже мӕнӕ афӕдз рацыд, ӕвӕццӕгӕн, уыди ахӕм программӕ повышение цифровых компетенций. Вот. Ӕмӕ дзӕбӕх дзӕвгар адӕм дзы сахуыр кодтой. Ӕмӕ уый тынг бӕлвырд хъуыддаг у. Ӕмӕ хъуамӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм ахуыр кӕной. Ӕмӕ дарддӕр сымахмӕ исты ахӕм фадӕттӕй мӕнӕ чи фӕуыдзӕн, уыцы лицей, зӕгъӕм, федтат ӕмӕ тынг курдиатджын у кӕстӕр, дарддӕр йӕ фӕндаг ын саразын? Дарддӕр мӕнӕ уыцы лӕппуты, мӕнӕ мӕ чызджыты мах сӕ зонӕм, мӕнӕ сӕ комкоммӕ сӕ зонӕм, чи сты. Мӕ нӕ бон цы у, алцӕмӕй дӕр сын ӕххуыс кӕнӕм. Кӕм ныхасӕй, кӕм зонындзинадӕй, кӕм та мӕнӕ ахуырмӕ куы цӕуынц, уӕд мах, мах ныхасмӕ гӕсгӕ нӕ бон цы у, уый сын ӕххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ та уыцы Яндекс лицейы чи сты? Куыд сӕвзӕрстат, цавӕр специалисттӕ сты? Ахуыргӕнджытӕ, мӕнӕ хуыздӕр цы ахуыргӕнджытӕй мах республикӕйы, уыдон информационы технологитӕй, нӕ скъолаты, уыдон сты СУГУ-йы ахуыргӕнджытӕ. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Мӕнӕ хуыздӕр чи, уыдон. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ног, мӕнӕ ахуырады министерство ног хъуыддаг сарӕзта, IT-клуб кӕй хонынц, уым дӕр архайынц. Ӕмӕ мӕнӕ ног фӕлтӕрӕн, ног фӕлтӕрӕн ӕрмӕст ахуыр кӕнут. Тырнат ӕрмӕст, нӕ? Тырнут, о. Ӕндӕр сын баххуыс кӕндзысты ахуыргӕнджытӕ дӕр? Баххуыс кӕндзысты ахуыргӕнджытӕ дӕр, ницы сын ӕвгъау кӕнынц. Ницы зондӕй, ӕххуысӕй, ницы. Алцыдӕр ис. Ахуыр кӕ, ӕрмӕстдӕр ахуыр. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ загътай. Сухибой дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ахуыр кӕн, тырн, ӕмӕ дын ӕххуыс кӕндзысты республикӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр, стӕй дӕ ныййарджытӕ дӕр. Стыр бузныг уын зӕгъын, абон кӕй саккаг кодтат нӕ студимӕ. Ӕз та рекламӕмӕ рахизон. Мах та уыдон ныхас дарддӕр кӕнӕм. Нӕ студийы уазӕг Хъуылаты Марина, бахатыр Марина. Ноджы ма нӕм фӕзынд дыууӕ уазӕджы. Йе хорз. Ӕфсӕнты Ӕхсар ӕргом программист, Йе хорз Ӕхсар, ӕмӕ Тыджыты Артур информатикӕйы ахуыргӕнӕг. Артур, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзыстӕм. Куыд зӕгъыс, афтӕ. Тырнынц кӕстӕртӕ информатикӕ ахуыр кӕнынмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о, ӕмӕ абон сӕ нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ома фӕнды сӕ ахуыр кӕнын нырыккон технологитӕ ӕмӕ сӕ фӕнды фылдӕр зонын, ай, зӕгъӕм, сӕ телефон, ӕндӕр исты гаджеттӕ куыд арӕзт сты ӕмӕ куыд кусынц, уый. Ӕмӕ нӕм нӕ республикӕйы фаг гӕнӕнты уавӕртӕ ис, цӕмӕй специалистты хъомыл кӕнӕм, афтӕ зӕгъӕм? Тынг зын фарст радтай, фӕлӕ ис, специалисттӕ ис хъомыл кӕнынмӕ дӕр, ома кӕд фарст раст ӕмбӕрстон, ома ахуыргӕнджыты кӕм цӕттӕ кӕнынц, ахӕм бынат. Ӕргом программисты кӕм цӕттӕ кӕнынц, стӕй информа... ома фаг зонындзинӕдтӕ исынц ахӕм кӕстӕртӕ? Алы скъолайы дӕр ис ӕртӕккӕ информатикӕ, ӕмӕ ӕртӕккӕ цард афтӕ у, ӕмӕ дӕ кӕд зонын фӕнды технологитӕ, уӕд ахуыр кӕныс фылдӕр дӕхӕдӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕд дӕм исты зындзинӕдтӕ фӕзыны, уӕд фӕрсыс дӕ ахуыргӕнӕджы. Фылдӕр хатт скъолаты ис ахуыргӕнджытӕ дӕр кӕцытӕн сӕ бон у фӕкӕсын. Кӕд ма вӕййы ахӕм зын, зӕгъӕм, хынцинаг дӕ бон дӕхи, дӕхи бон скӕнын кӕй нӕу, уӕд та ис интернеты кӕм бафӕрсай, кӕй бафӕрсай, ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр. Фӕлӕ нӕхи республикӕйы дӕр ахӕм специалисттӕ тынг бирӕ и. Ӕмӕ мӕнӕ дӕ ахуырдзауты арӕх феныс, зӕгъӕм, сомбоны амӕн йӕ бон у программист суӕвын. Ӕви стӕм хатт вӕййы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъыгагӕн, ахӕм сывӕллӕттӕ мӕнӕ ахӕм афтӕ кӕмӕй зӕгъай, ӕмӕ ай уыдзӕни программист, о, ома сомбоны дзы хорз программист рауайдзӕн, ахӕмтӕ бирӕ нӕ вӕййынц, мачи мӕм фӕтӕргай уӕд, фӕлӕ вӕййыс дзы бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕцытыл лӕг ныфс фӕдары ӕмӕ семӕ уӕлдай рӕстӕг фӕхардз кӕн, цӕмӕй бакусой исты зонындзинӕдтыл. Ӕхсар, ды та кӕд бамбӕрстай, программисттӕ фӕнды суӕвын, уый? Ӕз иу момент афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ куыддӕр постепенно, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ фыццаг уал цыдӕр базыдтон, ома ис ахӕм направлени. Мӕ уый фӕстӕ цыдӕр фылдӕр зонгӕ кодтон, мӕ ноджы фылдӕр. Мӕ афтӕ куыддӕр базыдтон мӕ бафӕндыди мӕ дарддӕр уыцы дӕсныйады цӕуын. Ӕмӕ ныридӕгӕн цӕуыл хъуыды кӕныс, зӕгъӕм, цы ӕрвылбон цы феныс царды мидӕг, куыд фӕрогдӕр кӕнын хъӕуы адӕмы цард? Цавӕр программӕ хъуамӕ скӕнай? Ууыл хъуыды кодтай? Раст зӕгъгӕ, ахӕмтӕ бирӕтӕ ис, мӕ цыдӕр проблемӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ хъуыды кӕныс, ома зонын... Куыд, хуыздӕр куыд уаид адӕмӕн цӕрын, нӕ ӕнцондӕр? О, мӕ ахӕмтӕ вӕййы мӕ фӕнды дӕ цыдӕр скӕнын, фӕлӕ нӕ уайы. Мӕ ӕндӕр исты ӕрхъуыды кӕныс, мӕ уый фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕуыс. Мӕ ӕз ӕрхъуыды кодтон иннӕ программӕ. Мӕ ӕххуыс кӕны разӕгъгӕ космос, астрономийы теттӕ базонын. Уый у ахӕм... Радзурдзынӕн нӕ цавӕр программӕ у? О, уый у ахӕм программӕ, мӕ мӕнӕ ис, ис нӕ планетӕ. Мӕ Мӕнӕ кӕс, къамтӕ уыныс мӕн сӕ дзуры дон цавӕр ӕмбарынц. Мӕнӕ уый цыма бирӕ планетӕтӕ ма хуызон. Мӕ мӕнӕй у траекторий Фӕстӕмӕ ракӕнӕм къам, фӕстӕмӕ ма искӕнут? Кӕд искӕнын. Ӕхсар афтӕ загъта, фӕстӕмӕ дам скӕнут. Нӕ? Тӕккӕ нын сӕ радзурдзынӕ. Ер нын сӕ дзур. Мӕнӕ уый у основной интерфейсмӕ программӕйы куыд зӕгъгӕ у. Количество объектов уый алы системӕйы ис цалдӕр объекты. Нӕ планетӕйы хуызон ахӕмтӕ. Ма ахӕм планетӕтӕм ис параметртӕ. Уыцы параметртӕм гӕсгӕ программӕ базоны, сӕ мидӕг цы хъуамӕ кӕной. Мӕнӕ ацы моменты уыцы планетӕтӕ иу бынатӕй иннӕ бынатмӕ куы фӕцӕуынц, уӕд сӕ движени мелхуызон бавдисы. Ай та промежуточный этап. Уым ис ахӕм фыццаг уал бирӕ планетӕтӕ алыхуызон. Фӕлӕ уый фӕстӕ хӕстӕгдӕр куы бацӕуынц, мӕ чидӕр дзы слияются, чидӕр в какие-то системы вступает. Мӕнӕ ис ахӕм системӕ, на солнечной системӕ хуызӕн. Сӕ астӕу хур ма цалдӕр планетӕтӕ йӕ орбитӕтыл зилгӕ кӕнынц. Ма программӕ та ӕвдисы Ньютоны законты, закон тяготения. Уымӕ гӕсгӕ се хсӕн куыд взаимодействовать кӕнынц, уыдон. Чи дын бауарзын кодта космос? Махараджы афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн мӕхӕдӕг кӕсгӕ кодтон ахӕм документальный кинотӕ, ӕндӕртӕ. Мӕ афтӕ бауарзтон кӕсын, базонын цыдӕр ног. Ацы программӕйы мӕ рамбылдта хакатоны. Фыццагӕй куы федтам уыцы программӕ, уӕд диссаг нӕм цы фӕкасти. Мӕнӕ ӕндӕр чи, чи дзы архайдта, уыдон кодтой мӕнӕ царды мидӕг цытӕ вӕййы, остановки, скамейки, цыдӕртӕ ахӕм цардмӕ хӕстӕг. Ам та космос. Вот. Уыцы космосы мтъери, уыцы диссаг. Ӕмӕ йӕ бындур физикӕ. Ир программирование ма ницы йын у нӕ республикӕйы, фӕлӕ мӕнӕ физикӕимӕ тыххӕй тынг лӕмӕгъ стӕм. Ӕмӕ мӕнӕ куы федтам, сывӕллон, лӕппу физикӕимӕ архайы, уый тынг дис нӕм фӕкасти. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн сахуыр кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй лӕвӕрдгонд у ахӕм курдиатджын лӕппу. Йӕ зонды хъӕд ахӕм у. Ацы лӕппуйӕ цыдӕр рауайдзӕн. Дӕ бинонтӕ ничи ахуыргонд? Разӕгъгӕ нӕ, мӕ бинонтӕ ӕндӕр професситы дӕсныйӕдты ахуыр сты ӕмӕ нӕ зонын, в кого такой. Уымӕй нӕ, йӕ фыд технарь у. Мӕнӕ сыгъдӕг куыд вӕййы технарь, технарь у йӕ фыд. Ӕмӕ уый дӕр тынг, тынг дзӕбӕх хъуыддаг у. Артур афтӕ загътай, иу гыццыл раздӕр, ӕз дам арӕх нӕ фенын курдиатджын ома кӕстӕрты информатикӕ. Ӕмӕ дын ис ахӕм ахуырдзау, Mail.ru-йы чи кусы, чи уый дӕр ма нын зӕгъ. Йӕ ном у Габулаты Георгий, ӕцӕгӕй раст зӕгъыс, кусы Mail.ru-йы. Кусы дзы нырма студент уыди, уӕдӕй нырмӕ, ома ӕртыккаг курсы уыди, кӕдӕй раст зонын, кӕдӕй раст хъуыды кӕнын, уӕд. Ӕртыккаг курс уыди, йе уӕд райдыдта Mail.ru-йы кусын, ныртӕккӕ та дзы у сотрудник в штате, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг уаид, йӕхи йын куы фехъусиккам айзӕр, уӕд. Уӕллӕй. Куыд зӕгъыс? Аныхас кӕндзынӕ йемӕ? Уӕдӕ. Уӕдӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕн зӕгъӕм ӕмӕ аныхас кӕнӕм Георгиимӕ. Де зӕр хорз! Дзӕбӕх ут. Ирыстонӕй дӕм стыр салӕмттӕ дӕттӕм мӕнӕ мах. Георгий, гас цу! Базыдтай, чи у ацы ӕрыгон лӕппу? Артуры? Нӕ. Хорз ахуыргӕнӕг уыди? О, уӕдӕ. Уӕдӕ. Радзур ма нын, куыд бахаудтӕ ды Mail.ru-мӕ? Мӕ фӕндаг Mail.ru-мӕ байдыдта университеты. Скъолайы фӕстӕ бацыдтӕн Бауманский университетмӕ. Ӕмӕ Мӕскуыйы университеты ис ахуырадон проект Mail.ru ӕмӕ хины технопроекты. Ӕмӕ Бауманкӕйы дӕр ис иу ахӕм, ӕмӕ хины технопарк. Ис ма дзы стӕй МГУ-йы, МФТИ, МИФИ, ма мӕм гӕсгӕ СПБГУ-йы дӕр Питеры. Ӕмӕ уыцы проект ахуыр кӕнынц ӕцӕг программӕтӕ ӕмӕ ӕцӕг проекттӕ фыссын. Ахуыргӕнджытӕ та дзы сты Mail.ru-йы кусджытӕ. Уый у мӕнӕ ӕцӕг спецкурсы хуызӕн. Ис дзы контрольныйтӕ, зачеттӕ, семинартӕ, лекцитӕ, стӕй дзы ис сесси дӕр. Ӕмӕ ахуыргӕнӕн, ну, ахуыр кӕнын дзы нӕ уый тынг ӕнцон нӕу. Стӕй дзы бахауын дӕр ӕнцон нӕу. Уый дзы тынг бирӕ адӕм фӕхъавынц бацӕуынмӕ. Ӕмӕ отбор дзы ис. Фыццаг семестры фӕстӕ, зӕгъӕм, чи дзы чи дзы бацыди, уыдонӕн се мбис вӕййынц отчисленныйтӕ. Ну, зын дзы у ахуыр кӕнын, зӕгъӕм. Ӕмӕ цӕмӕй уырдӕм бахауай, уый тыххӕй хъуамӕ ацӕуай дыууӕ этапы. Фыццаг этап вӕййы тестирование, дыккаг этап та вӕййы собеседование. Тестирование сымбырд кӕнынц дӕр баллтӕ, собеседование дӕр дӕр баллтӕ. Ӕмӕ и фӕстӕ райсынц афтӕ рейтинг, ӕмӕ дзы 100 адӕймаджы, на, 100 нӕ, фӕлӕ, мӕ гӕсгӕ 100, 100 адӕймаджы райсынц, ӕмӕ уыдон зачислить кӕнынц курсмӕ. Собеседование-тӕ арӕзт дӕр тестирование арӕзт у фондз этапӕй, собеседование-тӕ арӕзт у ӕртӕ этапӕй. Фыццаг этапы хъуамӕ кӕсыс код ӕмӕ хъуамӕ радзурай уыцы код цы кусы. Дыккаг этапы хъуамӕ ныффыссай код, ӕртыккаг этап та хъуамӕ аныхас кӕнай дӕ собеседующимӕ. Зӕгъӕм, ратдзӕ дын ахӕм хӕслӕвӕрд, ӕрхъуыды ма мын куыд спроектировать кӕнис, зӕгъӕм, Инстаграмы серверный часть, цӕмӕй раскуса ӕмӕ къамтӕ тагъд ӕвдиса. Уым дӕм фӕкӕсынц куыд профессионалмӕ, кӕцы араздзӕн ахӕм высоконагруженные системӕтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, WhatsApp-ы иу секундмӕ 100 милуан адӕмы исты фӕкусынц, ӕмӕ ахӕм дынджыр системӕ аразын тынг зын у. Ӕмӕ уыцы отбор ацыдтӕн, итоджы технопаркмӕ бахаудтӕн дыккаг курсы райдианы, о, дыккаг курсы райдианы. Ӕмӕ уым технопарчы ис ахӕм раздел хины ваканситӕ, ваканситӕ стажировкӕмӕ. Уже Mail.ru именно. Ӕмӕ уыцы ваканситӕм ис бахауӕн ӕрмӕстдӕр технопарчы студенттӕн. Ӕмӕ дыккаг семестры куы уыдтӕн технопарчы, уӕд ваканситӕм бакастӕн, иу дзы равзӕрстон, ома цы дзы хъуыди, уый зыдтон, резюме скодтон ӕмӕ йӕ арвыстон. Цалдӕр къуырийы рацыдис, мӕм фӕдзырдтой собеседованиемӕ. Фыццаг собеседованиемӕ ӕрбацыдтӕн, уый уыдис технический собеседование, уыдӕ фылдӕр куыд специалист кастысты дӕм куыд специалист, цы зоныс, ахӕм теттӕ. Дзуаппытӕ дзы радтон, фыццаг собеседование дзӕбӕх ацыди, ӕмӕ цалдӕр къуырийы рацыди, уӕд ныффыстой, ома дзурӕм дӕм дыккаг собеседованиемӕ. Дыккаг собеседование вӕййы, мӕ хицау чи уыдзӕн, уыцы лӕппуимӕ. Ӕмӕ уый та мӕ фарста фылдӕр алыхуызон логикон вопростӕ. Уым дӕм афтӕ фӕкӕсынц, ома куыд адӕймаг куыд дӕ ӕмӕ куыд, ну, куыд хъуыды кӕныс. Дыккаг собеседование дӕр фӕцис, уырдыгӕй дӕр рацыдтӕн ӕмӕ цалдӕр сахаты рацыди ӕмӕ уым дӕр бадзырдтой ӕмӕ мын скодтой официалон предложение стажировкӕмӕ бацӕуын. Афтӕмӕй бахаудтӕн компанимӕ. Уый уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, дыккаг курсы кӕрон май. Ӕмӕ иу аз куыстон стажерӕй. И фӕстӕ мӕ бынат фӕуӕлдӕр и, стажер нал уыдтӕн. Йер мӕнӕ ноджыдӕр иу азмӕ фӕкуыстон, уже мӕнӕ июль, ӕмӕ уӕд та ноджы фылдӕр фӕци мӕ бынат, ӕмӕ йер кусын уыцы бынаты. Георги, демӕ ма бирӕ ирӕттӕ кусы? В общем, ис нӕм ахӕм портал, ӕмӕ дзы ис сӕвӕрын, цы взаг зоныс, уый. Мӕн дзы мӕнӕн ирон фысти, стӕй дзы ис скӕнын поиск, ома чи ма зоны ирон ӕвзаг. Мӕ дзы иу лӕппу уыди, фӕлӕ нал дзы горӕты уыди. Раздӕр дзы уыди. Ӕндӕр иу йеддӕмӕ нӕ, нӕ? Георги, программӕ скодтай, цыдӕр цымыдисаг программӕ ӕмӕ ма нын ӕй раргом кӕ. Цавӕр программӕ у уый? Ӕвӕццӕгӕн, расписание кой кӕнут. О. Нӕ университеты ис расписание, ӕмӕ алы семестры дӕр студенттӕн вӕййы зын, ома уыцы расписание зын агурын у. Хъуамӕ сайтмӕ бацӕуай ӕмӕ йӕ хъуамӕ ссарай. Стӕй хъуамӕ, ну, иуӕй студенттӕ бахӕссынц сӕ къӕлиндармӕ, мӕнӕ, зӕгъӕм, мӕ телефоны къӕлиндармӕ. Ӕмӕ мах иу алы семестр дӕр цы йой кодтам, уыди зын. Ӕмӕ мах, ну, ӕз ӕрхъуыды кодтон ахӕм гыццыл программӕ, кӕцы ёсы расписание сайтӕй райста ӕмӕ йӕ дӕ къӕлиндармӕ бахаста. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ цалдӕр ӕмбалӕн радтон, просто афтӕ мӕ нӕ амоны. Ӕмӕ загътой, ма куыд сервисӕй скӕн. Мӕ фӕстӕ скодтам сервис, мӕ иу одногруппникӕн ма загътон, зӕгъын, цом скӕнӕм сервис, ӕмӕ скодтам дзы дыууӕ боты ВКонтакте ӕмӕ Телеграмы. Дӕ бон у просто дӕ телефон байгом кӕн ӕмӕ дӕ алкӕмӕ дӕр телефон ис ВКонтакте ӕмӕ Телеграм, зӕгъын. Ӕмӕ просто дӕ бон у дӕ расписание сразу ссарын, просто дӕ группа арвит ӕмӕ дын дӕ расписание ӕрбарвитдзӕн. Стӕй ма дзы ныр бирӕ фылдӕр ногдӕртӕй. Мӕнӕ зӕгъӕм, ацы видео ӕрмӕстдӕр къӕлиндары файлтӕ ӕрвиты. Ныр та ма дзы зӕгъӕм, дӕ бон у ахуыргӕнӕджы мыггаг ныффыссын, уӕд ын ратдзӕн ахуыргӕнӕджы расписание. Ныридӕгӕн уыцы программӕйы пайда кӕнут нӕ? О, бирӕ студенттӕ дзы кусынц уыцы программӕ. Бирӕ фенцондӕр и студентты цард? Кӕд дзы кӕд дзы архайынц, уӕд значит сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сын фенцондӕр и. Мӕнӕн фенцондӕр и точно. Георги, мӕнӕ Яндекс лицей, зӕгъгӕ, фехъуыста Ирыстоны дӕр кӕй байгом и, уый? Зонны Яндекс лицей цы у. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрыгон программисты цард, ома сӕ сомбон фӕрогдӕр уыдзӕн? Мӕмӕ гӕсгӕ, мӕм гӕсгӕ Ирыстоны тынг бирӕ сывӕллӕттӕй кӕдонӕн ӕвӕццӕгӕн уыдаид цымыдис программированиимӕ кусын, ӕмӕ йӕ бамбарын цы у, уый. Фӕлӕ скъолаты ӕвӕццӕгӕн нӕ дӕттынц дзӕбӕх зонд именно мӕнӕ программирование кой кӕд кӕнӕм. Ома информатикӕ о, фӕлӕ программирование гыццыл ӕндӕр у. Ӕмӕ кӕд ахӕм скъолатӕ фӕзыны, уый у мӕм гӕсгӕ хорз. Уый тыххӕй ӕз бирӕ сывӕллӕтты зонын, зӕгъӕм, мӕнӕ лагерӕй, кӕдон сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы программирование, фӕлӕ сӕхӕдӕг ӕй фӕахуыр кӕнынц. Ома, зӕгъӕм, исты сайттӕ ссарынц, курстӕ ӕмӕ йӕ уымӕй сӕхӕдӕг фӕахуыр кӕнынц. Ӕхсар, фӕнды дӕ дӕу дӕр Mail.ru-йы кусын? Цӕуыннӕ, нӕ? Мах Георгийӕн зӕгъӕм стыр бузныг. Бирӕ дын бантысӕд, бузныг дын. Бирӕ дын бантысӕд. Уӕдӕ федтай ӕрдын зонгӕйы Mail.ru-йы? Мӕ ӕрхъуыды кӕмӕй зӕгъ, ныртӕккӕ мӕн дӕр фӕнды кусын, зӕгъгӕ. Артур, ды та ахӕм зонынӕй Яндекс лицейы ахуыргӕнджыты бон дӕр у ахуыр кӕнын, ног зонындзинӕдтӕ исын. Хъуыды кодтай уырдӕм бацӕуын? Раст зӕгъгӕйӕ, ныртӕккӕ ӕцӕгӕйдӕр афтид Яндекс лицей нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бирӕты дӕр ис ахуыргӕнджытӕн сӕ бон ахуыр кӕнын. Яндекс лицейыл дӕр хъуыды кодтам, фӕлӕ ныртӕккӕ гыццыл ӕндӕр проектты архайӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ точка роста-тӕ кӕй хонынц, уыдон скъолаты гом кӕнынц ӕмӕ уал уым стӕм. Сымахмӕ дӕр байгом кодтой? Махмӕ дӕр ацы аз байгом ис, о, ӕмӕ уал уым архайдзыстӕм. Искуы хъуыды кодтай ды дӕр программированийыл исты ног программӕ скӕнын? Ног программӕтӕ кӕнын, ома скӕнын, алчидӕр фӕхъуыды кӕны, скӕнӕн дӕр сын ис. Ӕндӕр хъуыддаг та уый уыдзӕнис, ӕмӕ дӕ программӕ ахсджиаг уыдзӕнис ӕви нӕ. Ома дӕхимӕ гӕсгӕ хорз уыдзӕни, пайда уыдзӕн адӕмӕн, фӕлӕ дзы адӕм пайда кӕндзысты ӕви нӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыдытимӕ лӕг куыддӕр ныкъуылымпы вӕййы ӕмӕ цыдӕр программӕтӕ скӕнӕм сывӕллӕттимӕ дӕр, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мӕнӕ ӕппынкъаддӕр Алагиры район пайда кӕны программӕтӕй, ахӕм нӕй. Афтӕ нӕ, нӕ? Алагиры районы кой ракодтай, ӕмӕ дӕ афӕрсон. Зӕгъӕм, ног программӕты цифровизаци, зӕгъгӕ, кӕнынц, зӕгъӕм, больницӕты ма афтӕ дарддӕр, нӕ? Ӕмӕ хуымӕтӕг адӕймагӕн фылдӕр уӕлдайдӕр та карджынӕн, куыд ис бамбарын кӕнын, уыцы цифровизаци хорз кӕй у, стӕй куыд, куыд хъӕуы фылдӕр зонындзинӕдтӕ раттын, куыд пайда кӕна ӕмӕ фаг зонындзинӕдтӕ дӕттынц уый фӕдыл? Карджын адӕм уыдон фылдӕр кӕсынц телеуынынадмӕ, ома телефонтӕ дӕр сӕм ис, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ телеуынынады руаджы хъуамӕ мах фылдӕр информаци адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕмӕн уый бацамонын хъӕуы, ӕмӕ ӕртӕккӕ, зӕгъӕм, зӕронд лӕг, ӕмӕ мӕнӕн хӕдзарӕй рацӕуын зын у, нӕ? Ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, ма афтӕ бацамонын хъӕуы, ӕмӕ дӕ хӕдзары бадгӕйӕ дӕ бон у ӕрмӕст телефонӕй спайда кӕнгӕйӕ, зӕгъӕм, дохтыримӕ ныхас кӕнын, зӕгъӕм, дӕхицӕн гӕххӕттӕ бадӕттын, паспорт райсынмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ адӕймаг куы бамбара, мӕнӕ раздӕр куыд цыдысты, зӕгъӕм, уырдӕм паспортимӕ дӕр ӕмӕ поликлиникӕмӕ дӕр, ӕмӕ уым рад бацахсынмӕ дзы бирӕ фӕлӕуу, ӕртӕккӕ афтӕ нал хъӕуы, ома йӕ бон уыйбӕрц нӕу. ис О, дӕ цард дын фенцондӕр кӕндзӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ къух ын фӕрӕуӕгдӕр кодта, зӕгъгӕ, афтӕ. Ӕмӕ сын уый бамбарын кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цард ӕртӕккӕ афтӕ у, ӕмӕ алы процедурӕ дӕр рогӕй-рогдӕр кӕны. Марина, ӕмӕ исчи дын искуы афтӕ загъта, цӕмӕ хъӕуынц цы ног ивддзинӕдтӕ? Тынг дзӕбӕх цардыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ арӕх фӕдзурынц афтӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн кӕронмӕ не мбарынц. Мӕнӕ ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ дзурынц, мӕ фыдӕлтӕ ӕнӕ телефонтӕй цардысты тынг дзӕбӕх. Мӕ зӕгъын, уӕ газ дӕр алыг кӕнут, уӕд йе цырагъ дӕр цӕмӕ хъӕуы? Ир бирӕтӕ нӕ уадзынц, мӕнӕ мобилон тынтӕ куы аразынц, ӕви мӕнӕ сӕ гӕрзтӕ куы ивынц, уыцы ифтонггӕрзтӕ, цӕмӕй ногӕй-ногдӕр, цӕмӕй тыхджынӕй-тыхджындӕр уа мобилон бастдзинад, цӕмӕй рӕвдздӕр уа, адӕмы нӕ фӕнды. Ӕмӕ хъыгдзинӕдтӕ дӕр ӕрцӕуы. Цӕуыннӕ сӕ фӕнды, ерын ницы зонын, цӕуыл хъуыды кӕнынц, фӕлӕ цардӕн, цард куыд цӕуы, афтӕ цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, ногдзинӕдтӕй тӕрсгӕ кӕнынц. Мӕ сын абон афтӕ зӕгъын хъӕуы, ӕрмӕстдӕр уын удӕнцойдзинад ӕрхӕсдзысты, тӕрсгӕ ма кӕнут. Цӕмӕйдӕр тӕрсынц, цӕмӕйдӕр тӕрсынц. Иуӕй-иу карз, ахӕм карджын адӕм, уыдон мӕнӕ чидӕр WhatsApp, зӕгъын, WhatsApp ирон адӕм ӕрхъуыды кодтой, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ иу цыдӕр ӕрцыди мӕ WhatsApp-ӕй, WhatsApp-ӕй. Ӕмӕ иу ахӕм карджын адӕймаг, мӕ, дам, хъӕлӕсӕй-иу дзырдтон, мӕ, дам, мӕм хыл кӕнынц, мӕ, дам, цыдӕр программкӕ скодтон, мӕ ныр хъӕлӕсӕй дзурын, мӕм фыссы йӕхи гъдауӕй йӕ. Вера ничи нӕ бацамыдта. Мӕ уый тынг Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ныхас зӕгъын хъӕуы ӕмӕ сомбон уӕддӕр баст уыдзӕн ныр дӕр у ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр информацион технологитимӕ. Ӕмӕ цымыдисаг у, ахӕм специалистты куыд цӕттӕ кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсдзӕн, уый равдисдзыстӕм нӕ ӕрмӕджы. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕнджытӕ кусын райдыдтой ног уавӕрты. Коронавирусы аххосӕй лекцитӕм цӕудзысты ӕрмӕст фыццӕгӕм курсы студенттӕ, иннӕтӕ ахуыр кӕндзысты интернеты фӕрцы. Уӕвгӕ ацы ахуыргӕнӕндоны нырыккон технологитӕ сӕ фидӕны дӕсныйадимӕ баст сты. Зӕгъӕм, информацион технологиты факультеты декан Хӕтӕгаты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ хайад абитуриенттӕ хъуаг никуы вӕййы. Ахуырмӕ фӕцӕуынц зӕрдиагӕй. Ноджы ма ацы аз сӕ нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Ӕнӕхъӕн университеты се ппӕты фылдӕр абитуриенттӕ сӕ гӕххӕттытӕ ардӕм радтой. Еще много народу поступило. Ацы аз нӕм ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны рауагъдонтӕ нӕй, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстонӕй, Узбекистанӕй, Туркменистанӕй ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесӕй. Фидӕны нӕ факультеты бюджетон бынӕттӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ программисттӕ нӕ республикӕйы хъӕугӕ кусджытӕ сты. Фӕлӕ цӕмӕй уыцы бынӕтты зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд уа, уый тыххӕй скъолаты хъуамӕ ахуырдзауты хорз бацӕттӕ кӕной математикӕйӕ, уырыссаг ӕвзагӕй ӕмӕ информатикӕйӕ. Нӕ факультет нын каст чи фӕвӕййы, уыдон куыст тагъд ссарынц. Хорз чи ахуыр кӕны, уый нӕм нӕ фесӕфдзӕн. Студенттӕ аудиторийы бадынц маскӕты, фӕлӕ сӕ уый ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ ницы хъыгдары. Ӕз ахуыр кӕнын цыппӕрӕм курсы программист, уымӕ гӕсгӕ уый у тынг ахсджиаг специальность. Мӕ куы фӕуон, уӕд нӕ зонын, кӕдӕм бацӕудзӕн, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды ӕндӕр студентты ахуыр кӕнын. Информацион технологитӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕугӕ сты. Нӕ дуг куыд ӕвдисы, афтӕмӕй нӕ тагъд рӕстӕджы программисттӕ бахъӕудзысты царды алы къабазы дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Байцаты Мурат, Комайты Сослан, телекомпани «Сети Ирыстон». Афтӕ цӕттӕ кӕнынц ӕрыгон специалистты. студенты того. Студентты цӕттӕ кӕнынц афтӕ. Ӕхсар. Абон ды ӕрыгон программисттӕ афтӕ зӕгъӕн ис. Тынг курдиатджын мӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ дын куыд бантыса, ӕрмӕстдӕр афтӕ лӕгъз фӕндагыл куыд ацӕуай уыцы дӕсныйады. Ӕмӕ Ирыстоны куыд скадджын кӕна дӕ мыггаг, уый. Артур, дӕуӕн та ахӕм ахуырдзаутӕ фылдӕр. Стыр бузныг. Марина, ды та кӕд дӕ фӕнды, уӕд исты ахӕм кӕстӕртӕн абон дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй ахуыр кӕной, цӕмӕй ма зивӕг кӕной. Иуӕй-иу ныр ӕрыгон мӕ кӕсыс ӕмӕ мӕ дзыхӕй о тӕрхъус, ма мӕм хъус. Фырзивӕгӕй сӕхи цы фӕкӕной ӕмӕ телефонтӕй, смартфонтӕй сӕхи просто ирхӕфсынц. Уый та у дзаума куыстӕн, куыстӕн, цӕмӕй капекк исай, цӕмӕй дӕ бинонты дарай, ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ахуыр, ахуыр, ӕмӕ ноджыдӕр ахуыр. Стыр бузныг. Нӕ абон изӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, зӕгъын уын стыр бузныг. Нӕ теленадмӕ кӕсджытӕн та нӕ ног фембӕлдмӕ.